Enot sa gabos. Ang DZGB, aktibong miyembro kan kabisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o KBP, ang Philippine Standard Time, alas 5:01 nin hapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Base asin kan Mega Force Patrol, ako po si Nicole Ann Gloriani, ang sa inyong tagapagbareta sa pangbiyernes na edisyon kan Bareta alas 5. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, ibinasura kan Armed Forces of the Philippines o AFP ang mga pahayag kan nagkaperang scholar sa China na nagsabing parte kan sa inang teritoryo ang Batanes. Inapod kan AFP na baseless o daing basihan ang nasabing paglamar na nagluwas sa sarong state-sanctioned symposium sa China kung saan sinabing ang pinakanorteng probinsya kan Pilipinas ang sarong geographical extension o kadugtong kan Taiwan. Sa sarong pahayag, kinundinar ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, AFP spokesperson for the West Philippine Sea, ang pagklamar na ini kan Beijing. Tinauwan doon ka National Historical Commission of the Philippines na wara nin basihan ang pahayag ka nagkaperang Chinese scholars na dapat sakop kan China ang Batanes. Sinabi kan ibang kababaihan o kaibahan sa academic symposium sa Jinan University kan Hunyo 30 na ang Batanes a natural extension kan Taiwan asin dapat na ipairarom sa soberanya kan China. Sa sarong pahayag, sinabi kan NHCP na wara nin sufisyenteng basihan ang mga ini sa kasaysayan, research asin international law. Ibigpapahiling kan presenteng satellite as in oceanographic data na ang continental shelf ang dire-diretso sa Northern Luzon, Babuyan Islands as in Masbate sagkod sa parte kan Tayasan, kaya wara nin basihan ang pagsadiri kan China ang Batanes. Wara man nin basihan na ang Batanes ang nasa jurisdiction kan Taiwan kan panahon kan Ming as in Qing dynasties. Imbes sinabi kan komisyon na haloy nang nag-i-star sa isla ang mga ibatan as in may malinaw na kasaysayan kan sadiring pamumuhay as in identity sa iba pang mga nasyon. Ibinasura ni Francis Tolentino, pangenot na author kan Philippine Maritime Zones Law, ang pahayag kan Chinese academics na sakop kan soberanya kan China ang Batanes. Ipinahayag ini kan dating senador kasunod kan mga report sa sarong symposium sa Guangzhou, China kan Hunyo 30 kung saan pinag-unambitan kan mga Chinese scholar na ang pinakanorteng probinsya kan Pilipinas ang sarong geographical extension o sakop kan Taiwan. Inapod ni Tolentino na sarong lawfare as in historical revisionism ang ginibong pag-angkin kan mga Chino. Sinabi pa ni Tolentino na mas nainot pa nin pirang siglo ang kultura as in pagkakamidbid kan mga ibatan sa Batanes bago pa man ginibo ang kasunduan. Dagdag pa niya na formal na ikinaag kan Espanya ang mga isla kan Batanes sa kapuluan kan Pilipinas kan 1783 sa irarom ni Imposible na magkaigwan in regional peace dahil sa pigigibo kan China na daing basihan na pagklamar sa manibaybang teritoryo, sigon kay dating Bayan Muna Representative Nery Colmenares. Sigon kay Colmenares, ang pahayag kan mga Chinese academics na ang Batanes ang parte kan China sa paagi kan Taiwan, sarong pagbalo kan China na pahiwason ang teritoryo kaini na suhay sa international law. Ipinagdoon ni Colmenares na daig po pwedeng mag-asa ang Pilipinas sa diplomatic channels as an international legal mechanisms, mantang ang China ang padagos na nagagamit ng military presence, academic lawfare as in state-sponsored claims, tangani magkaigwan ng kontrol sa mga pinag-aagawan na teritoryo.
Pipaimbestigaran ni Senator Bam Aquino sa Senado ang halangkaw na presyo ng kuryente sa nasyon na nagpapagabat sa paasanon kan mga pamilyang Pilipino pati na sa micro, small and medium enterprises o MSMEs. Ipigbusol ni Aquino ang Senate Resolution number 508 na naghahagad sa magkakanigong komite kan Senado na magkondusir nin investigasyon sa halangkaw ng presyo ng kuryente sa nasyon asin repasuhon ang mga layas asin polisiya sa sektor kan enerhiya tangani maaraman ang mga reformang makakapagpat o makakapagtao nin mas abot kaya asin malalauman na supply ng kuryente para sa mga Pilipino. Sa resolusyon, tinawan doon ni Aquino na ang Pilipinas ang saro sa may pinakahalangkaw na presyo ng kuryente sa Southeast Asia na naghahadlang sa paglago kan ekonomiya, nagpapagabat sa gastuson kan mga pamilyang Pilipino asin MSMEs asin nagdadala nin pagkahadit sa kakayanan, pagiging kompetitibo, transparency asin overall performance kan electric power sector kanasyon. Duwang aldaw matapos na manumpa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. suminabak na sa trabaho si Cabinet Secretary Benhur Abalos. Inibahan ni Abalos si First Lady Liza Araneta Marcos sa pagdistribuir ng libreng baga sa sobra 3,000 na benepisyaryo kan mula sa Puso para sa Pamilya program sa Mandaluyong City ngunya na aldaw. Tinawan doon ni Abalos ang pagdistribuir kan bagas bako sa nasa Mandaluyong City kundi sa mga probinsya kan Luzon, Visayas asin Mindanao. Sinabi pa ni Abalos na tinawan siya ni Marcos Jr. nin mahiwas na mandato bako sana sa mga trabaho sa Malacanang kundi kay bahandigdi ang pagbisita sa mga komunidad asin pagdangog sa saindang mga kahagadan. Bako sana si Vice President Sara Duterte ang maawot na panimbagon kan Articles of Impeachment na isinaangat sa impeachment court kundi maging ang kultura kan pagpapatakot na padit-diit ng nagiging normal sa nasyon pon pa kan nakaaging administrasyon. Inantinawan doon ni Prosecutor asin Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon sa press conference sa Kamara ngunya na aldaw dahil ang taagari nagdadakol na ang mga nag-aarog sa Vice Presidente. Pinag-uyunan man ini ni Prosecutor asin Manila Representative Joel Chua dahil kan mga nakaaging simana bako sa napagpatakot ang pigibo kan mga tawo kundi nambabadil na araw ka nangyari sa San Jose National High School sa Tacloban na ikinagaran kan tulong estudyante asin ikinalugad nin iba pa. Kasabay kan pagsayuma na pinagahalat kan gobyerno ang mga persona sa serbisyo dahil sa pamumulitika ay pinagdoon ni Prosecutor asin Manila Representative Joel Chua na haloy nang pigahalat kan mga Pilipino ang simbag ni Vice President Sara Duterte sa mga alegasyon laban sa iya. Ginibo ni Chua ang pahayag kasunod kan pangapuda ni Duterte na punduhon muna ang pamumulitika asin pangapuda ng transparency asin accountability na ang tunay na kamawatan ang para sa indang pansadiring political interest man sana. Sinupalpal man ni Prosecutor asin Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon dahil ang dakol na pigigibong aksyon ang gobyerno tangani tutukan ang manibaybang pang-ekonomiyang problema na kinakahampang kanasyon. Siniguro kan Criminal Investigation and Detection Group na mas higpitan ninda ang pagbisita kay Senator Rodante Marcoleta na presenteng nasa PNP General Hospital dahil sa iyang kondisyon kaparehas nin mild pneumonia. Nasita kan Sandigan Bayan ang CIDG dahil sa pagtugot na makadalaw si VP Sara Duterte as ang Senator Robin Padilla sa nasabing senador. Sigun kay CIDG NCR Director John Giagi, personal request ni Marcoleta na magbisita si Duterte asin si Padilla.
Dugang pa niya na sa dakon na gustong mahiling ang senador, duwa ang tinugutan ni CIDG Director Robert Mirico III na iyon nag-aaprobar sa mga request. Nilinaw man niya na ang gustong sabihon na lilimitaran ang mga pagbisita ang immediate family, legal team, asin mga request na inaprobaran na pwedeng magbisita kay Marcoleta. Di man sinabi kay ni kung rin makakaluwas sa ospital ang nasabing senador dahil nakadepende man ini sa medical truck driver as in helper na stranded sa mga pantalan dahil sa bagyong Inday. Nasa 681 na ang individual na mantinidong apektado kung sa datos pon alas 4 nin maaga sagkod alas 8 nin aga. Maabot sa 206 na rolling cargos, 12 vessels as in 33 na motor bangkas ang stranded hali sa 57 na apektadong pantalan. Kay bandigdi ang pantalan sa Southern Tagalog, Bicol Region, BARMM, Northwest o Western Luzon, kay bahan pa ang Southern Visayas, Central as in Western Visayas. Binatikos ni House Assistant Minority Leader as in Gabriela Women's Party List Representative Sara Elago ang pagpalyar kan Energy Regulatory Commission o ERC na proteksyonan ang publiko laban sa sobra asin bako makatwira na bayadan sa kuryente. Pahayag ini ni Elago sa tahaw-kan nagdadako na reklamo nin sobrang paniningil asin sala na meter readings kan Manila Electric Company o ang Meralco. Ipinagduon ni Elago, kalukohan ang abiso kan ERC na mga consumer pa ang ma-monitor kan Metro asin magbayad muna maski sala ang singil dahil anta trabaho kan Meralco na siguro na tama ang sendang meter reading asin billing. Punto ni Elago, ano pa ang serbi kan ERC kundi kay ni kayang panimbagon ang Meralco sa hampang kan sunod-sunod na reklamo. Tinawan doon ni Elago na ang sarong regulatory agency ang dapat na kakampi kan publiko bako tagapagproteher kan mga dambuhala o darakulang korporasyon. Mabaltaan detalyes kan Bareta makalihis ang nagkapirang pagirumdo. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ako si Cha, dating McDo crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, McDo crew na naging operations manager. Ako si Rial, McDo crew noon, now a film director. Sa McDo, natuto akong maging responsable, mag-manage ng oras at makisama. Dito na buo ang confidence ko. Dahil naniniwala ang McDo sa akin, Easy maging best me. Unlock your best self as a crew or manager. Apply via McDo PH Careers Facebook page or visit a store. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pag-ubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB News Minded. Balik kita sa mga detalyes kan bareta sa lado nasyonal ipapakua kan prosecution team ang Bureau of Internal Revenue o BIR PAX na naglalaman kan mga tax record ni Vice President Sara Duterte asin mister na si Attorney Maneses Carpio maski daing approval si Presidente Bongbong Marcos. Inan pinag-asigurar ni prosecutor asin Bicol Sarok Party List Representative Terry Ridon dahil lanta may karapatan o diretsos ang Senate Impeachment Court na ipasabpina ang mga dokumentong ini. Sigun man kay prosecutor asin Manila Representative Joel Chua dahil pwedeng manaig o mangenot ang mga probisyon sa National Internal Revenue Code NIRC sa impeachment court na nakatadhana sa saligang batas. Kontento si retired Supreme Court Associate Justice Adolfo Ascuna sa saro sa mga nagbalangkas kan 1987 Constitution sa naging dalagan kan enot na semana kan impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa Senado. Sa sarong pahayag, sinabi ni Ascuna na nasusunod kan Senate Impeachment Court ang itinalaan na kan konstitusyon sa pagkondusir kan pagdanguga. Mientras tanto, sinabi ni Ascuna na bako siya pabor sa naging setup kung saan kataid ni Senate President Sherwin Gatchalian si Senator Francis Escudero na naitaltag o nailihir bilang presiding officer kan impeachment court. Ipapadeklarar kan prosecution team sa impeachment court si Attorney Zulica Lopez bilang hostile witness tanganing mas madali ining mag-isa. Ini ang napag-araman kay prosecutor asin mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima manungod sa nakatalaan na pagsalang kan Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte sa witness stand sa impeachment trial sa masunod na semana. Sa paliwanag ni de Lima, kay puha na ma-establisa na o nasarong hostile witness si Lopez dahil ang pinaglalauman na kan mga ini na di siya makikipagtamangan sa prosekusyon lalo nang haloy na ining nagtatrabaho kay Duterte. Pinaglalauman na ninda ini kay Lopez dahil sa saindang koneksyon kay Duterte na pera sa naging aid ini kan Vice Presidente asin naging Chief Administrator sa Davao City Hall kan mayor pa an sa iyang amo.
Pinagkwestiyon ni Philippine Coast Guard o PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral J. Tariela, ang kamaubutan kanaging pagbisita kan Chinese Ambassador sa Batanes matapos na magpuon na ipahiwas kan China ang propaganda na pag-angkin o pagklamar sa nasabing probinsya. Sa iyang pahayag, ipinaghiras ni Tariela na nagbisita si Chinese Ambassador Jing Quan sa Batanes asin nakipaghuron kina Governor Ronald Aguto Jr. asin Vice Governor Jong Nanud kan Hunyo 16 sagkud Hunyo 18 tangani paghurunan ang kooperasyon asin mga development project. Mientras tanto, sinabi niya kasunod kaini, nagpuunang ipahiwas kan Chinese Communist Party ang naratibong nagsasabing parte kan China ang Batanes. Sa iba pang bareta, 5 individual ang gadan, 2 ang luganan. Mantang anumpa ang padagos na pinaghahanap matapos ang pagrampahog kandaga sa Barangay Ngingir, Calanogas, Lanao del Sur. Maagahon ngunya na aldaw. Sigun sa report o impormasyon kan Calanogas Municipal Police Station, nangyari ang insidente bandang alas 2:30 nin maagahon. Kasunod kundi o kandaing pundo na makusog na paguran dara kan bagyong Inday. Sa pangaynot na investigasyon na pag-araman na nagrampahog ang dakulang parte kan daga o bunga kan padagos na makusog na pag-uran na tulos na tuminahob sa mga biktima na nasa palibot kan lugar. Padagos man ang search, rescue as and retrieval operations na pinagkukondusir kan mga personahes kan Philippine National Police, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Bureau of Fire Protection, lokal na gobyerno as and mga volunteer rescuers tangani mahanap ang mga nawawarang residente. Padagos man na pinag-aarampa kan mga autoridad ang nagkapirang pasahero kan pampasaherong bus ang lugadan matapos na buminangga sa sarong dump truck. Asin parehong suminalpok sa mga establishmento sa Maharlika Highway sa Barangay Balubal, Sariaya, Quezon. Basado sa investigasyon kan Sariaya Police Station, pawala na ang dump truck na pinagmamaneho kan 37 anyos na si Herminio kan mabangga kay ni ang sarong AB Liner bus na pigmamaneho kan 56 anyos na si Eugene mantang nag-overtake sa mga bihikulo na nasa inutan kay ni sa parehong direksyon bandang alas 4:20 nin maagahon. Dahil sa kusog kan banggaan, tuminapok ang 2 bihikulo pasiring sa gilid kan tinampo asin suminalpok sa mga establishmento. Sa presente, padagos man ang investigasyon kan mga pulisya sa nasabing insidente. Sa ultimong detalyes kan bareta sa lado nasyonal, nadakop kan mga operatiba kan Criminal Investigation and Detection Group sa ginibong buy-bust operation ang aligadong paihi nin produktong petrolyo sa Barangay Concepcion, Malabon City. Nasa 4 na individual ang nadakop dahil sa illegal na operasyon, kaibahan ang kapitan asin mga pahinante. Na-recover sa inda ang 3 container ng diesel na may 50 litro na ginamit sa buy-bust, sarong improvised white plastic funnel, sarong submersible pump, 2 suction hoses, dugang na 105 litro ng diesel, 2 tugbot asin buy-bust money na poco mas o menos 20 milyones pesos. Nagpatanid naman sa publiko si CIDG NCR Director John Giagi kung o nadai pagtangkilikon ang nasabing mga produkto asin sa langgibo. Iyan po ang kabilugan kan mga detalyes kan mga bareta na tindiripon para sa Bareta alas 5. Sa pangaran ka nagsururat kan bareta, sa panganod ni News Director Mardela, sa Master Control kay Banta si Kuya June Napoles, sa IT si Kuya Jerome Nico Martinez, asin sa Megaforce Patrol. Ako po si Nicole Ann Gloriana sa inong naging tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay.
Ubo ng bata? Para